Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlaram ni 3, Ningani, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Manipur Agriculture le Horticulture chungchanga Manipur CM-in inkhawm a ko. Tamenglong serthlumin GI ser hrangna nei vat ta ding. Assam Bokajan hmuna thaukhur kang ṭhel dingin Canada meiṭhel thiem incha. India sawrkarin PUBG a khap. Tuhin chanchin kimchang lemin. Manipur Chief Minister Pu N. Biren Singh chun Thlaram ni 2, 2020 khan Manipur-a Agriculture le Horticulture Department hotuhai inkhawmpuiin hieng department pahnihaia hmalak pei dan ding an hril tlang. Agriculture ei ti hin bu taka ei ring hieng bu, rice, butun, barley, vaimim, wheat, alu hai a kawk bik deu a. Horticulture ei ti hin thlaihna, thlaira le theira hai a kawk deu. Hi inkhawma hin Manipur Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, Principal Secretaries hai le department hotu, Head of Departments le mi poimaw tam tak an ṭhang. Pu Biren Singh chun Agriculture le an zawmpui department hai hi ṭha taka hma a sawn pei theina dingin remruotna ṭha tak ei ṭul. Lockdown leia Manipur economy tlahnuoi dawmsangna dingin hieng department hai sukhmasawn chu makmaw a nih tiin a hril. Liem ta Thlazing ni 31, 2020 khan Assam Rifles Headquarters IGAR South hai chun sawrkar khap damdawi inrui thei methamphetamine WY tia hriet lar bawm 58, mum 10,000 lai zet an man. Hi hai baka hin ramdang siem sawrkar khap dumzil bawmpui 170 an man sa bawk. Mana um popo hi cheng vaibelsie 17.5 man hu nia hril a nih. Assam Rifles hai hin thuruk an hriet angin, Themdo khuo Chandel District lai lamliena inlirthei inlawnhai dappui an thaw a. Inlirthei Maruti Gypsy le Suzuki Access an lo dapna a chun hieng sawrkar thil khaphai hi an man a nih. Sipaihai hin sawrkar thil khap phurtu mi pahni, John Thangzalet Haokip, Saibul Zopi, Chandel District khawmi le Vicky Haokip, Khangbarol, Chandel District khawmihai an man. Mana umhai le thil manhai hi Chandel Police kuta pek an ni ta niin ei thulakna chun a hril. Manipur Chief Minister-in Thlaram ni 2, 2020-a a hril danin, Tamenglong serthlum chun Geographical Indication Tag a nei vat ta ding niin a hril. Geographical Indication ei ti hin biel pakhat sunga thlaira amanih theira annawleh thil hrim hrim ṭhat bik riuna neihai inchikna a ni a. Manipur-a chu Tamenglong serthlum hi thlum bik le ṭha taka ngai a ni leiin, Tamenglong serthlum chu Manipur-a serthlum danghaia inthoka a hming ser hrang a ni ta ding a nih. Hming ser hrang, Geographical Indication nei ta hrim hrimhai chu an man khawm a tam bik a, zawr khawm an hawiin an hlutna a suksang hlak a nih. Pu N. Biren Singh chun Tamenglonga serthlum chingtuhai ta dingin thu lawmum a um vat ta ding thu le Tamenglong serthlum ser hrangna dinga inziek lutna Manipur Organic Mission Agency-in a hnawt zui mek chu ni 120 vel hnunga hung suok tang a tih tiin a ziek. Eini khawm ei ram dela theira ṭha bik, Hmarkhawlien Rengthei dam hi ser hrangna Geographical Indication nei vat dan ding thuneituhaiin lampui daphai siem nuom a um hle. Indo-Myanmar border town Moreh-a nitin bazar le office hai chu zanita inthok khan hawng an ni ta. Moreh le Imphal inkar khawm motor inlirthei a tlan ṭan nawk ta. Amiruokchu Indo-Myanmar border le border crossing gate hai chu a hma ang zinga khar an la nih. Myanmar Authority-a inthoka thu hmu dan dungzuiin, Myanmar sawrkarin India le inkar ramri a khar chu Thlaram ni 30 chen a la keisei nawk. Hi thil hi Myanmar ram sunga COVID-19 case a pung pei lei a nih. Hi lei hin Moreh bazar inhawng ta sien khawm, Myanmar le sumdawngna le indawr tawnna a la um naw thu thulakna chun a hril. Manipur COVID-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo danin, Manipur-a COVID-19 kai hmusuok ta po, 6,507. An voi mek active case, 1,871. Damfela inthlasuok ta po, 4,607. Recovery rate, 70.80%. Hringna chan ta po, 29. Thlaram ni 2, 2020, zantieng dar 4 minute 20 vel khan, Muolhoi Zion Venga Pi Lechonga in chu kangmei suok leiin a kangsiet rawn hman hle. Hi kangmei suok dan hi Pi Lechonga monuin gas a kap chawk lai, mei a chawk phut leia suok le chutaka inthoka chu inṭan nia hril a nih. Hi thil tlung lei hin Muolhoi mipuihai chun an thei dan ang angin an ṭhel nghal a. Kangmei suoka inthok minute 15 vel hnunga chun an ṭhel fel thei niin ei chanchin lakna chun a hril. Hi kangmei suok lei hin thina tuok em chu an um naw a, amiruokchu Pi Lechonga monu chu meiin a hliuna a pang hmun ṭhenkhathai a pawp leiin hospital panpui a nih. Assam sawrkarin thusuok a siem danin Baghjan-a Oil India thaukhur kang zing ṭhel mitna dingin thla hni vel hun a la lak ding thu a hril. Assam Commerce Minister Mohan Patowary chun Thlaram ni 2, 2020-a Assam inpuia thu a hrilnaa chun Canada rama mei ṭhel thiemhai incha an ni a, anni hi an hung tlung pha khawl ṭha tak hmangin Baghjan Tinsukia-a thaukhur chawk hi an that ding a nih tiin a hril. Baghjan Tinsukia hmuna thaukhur hi Thlaphur ni 22, 2020-a inthok tak khan a chawk ṭan a. India mei ṭhel thiemhaiin theitawp suoa an bei hnung khawma an ṭhel mit hne naw leiin ni 99 sung, zani chen khan a la chawk zing a nih. Hi kangmei hin in le lo el bakah a ram leilung nasa takin a suksiet a nih. Minister Mohan Patowary hin Baghjan kawl hnai laia um mi 3000 zet chu hmun himnaa sawn an ni ta a, sawrkarin ṭha takin a enkawl a nih tiin a hril. Thaukhura kangmei suok hin chengna in 12 a kang fai vawng a, in meiin a kangsiet pekhai hi sawmdawlna cheng nuoi 24 seng pek an nih tiin a hril bawk. Thaukhur nei hi ram hausakna le ram ta dinga sum hnar ṭha tak ni sien khawm, siet a tlung chun mihriem le leilung ta dinga sietna rapthlak tak intluntu a ni zie Baghjan thaukhura kangmei suok hin a sukchieng hle. Sawrkar thlungpui Ministry of Information and Technology-in Thlaram ni 2, 2020-a thusuok a siem danin China siem mobile phone application hrim hrim le China le inzawmna nei application 118 zet chu India ram sunga hmang phal ta loa khap a ni thu a puong. Sawrkarin a khaphai lai hin tulai ṭhangthar tam tak ruon hne em emtu, sun le zana an inhnel Players Unknown Battleground, PUBG khawm a ṭhang ve. India sawrkarin China siem mobile games le hmangruo tam tak a hung khap nawkna san hi tulai India le China ramri zuola buoina, a bik takin Ladakh lai buoina sosang nawk le inzawma China thungkirna anga a khap ni takin an lang. Ei ṭhalai tam takin an invetchil PUBG sawrkarin a hung khap hi ei ring nawna tieng taka ei ta dinga thil ṭha khawm a ni lem el thei. Inkhelna hung. British Boxing World Champion ni lai Anthony Joshua le Kubrat Pulev hai chu Mimtuk thla hin ring sunga inhnek an tih. AJ le Pulev hai hi Tottenham Hotspur-a liem ta Thlado khan inhnek dinga ti ni hai sien la khawm, COVID-19 leiin Mimtuk thla ni 12 khin an inhnek phak chau ding a nih. Heavyweight boxing bout dang Tyson Fury le Deontay hai khawm tukum Mimtuk thla bawk khin inhnek an tih. Anthony Joshua le Tyson Fury hai hin heavyweight division-a title um popo an kawl mek a. Mimtuk thla hin hratna an chang ve ve a ni chun undisputed champion title inchu dingin ring sunga an inhmu nawk ding a nih. Football titi tawi lawrkhawm. Everton chun Colombia playmaker James Rodriguez chu Real Madrid a inthok kum 3 sung contract sign-pui thei dingin an inrem ta. Tottenham chun Swansea chairman hlui Trevor chu an club Director of Football Operation dingin an ruot. Messi pa chun Barcelona board hai le a naupa ngirhmun hril tlang dingin Spain a pan el bakah Messi hin mimal takin Manchester City le inremna an nei ta. Aw le, khanghai po kha chanchinthar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai, hun hmangin hawi ro.